بسم الله الرحمن الرحيم. En şefkatlik, en mihriban Allah'ın ismi bilen başlayayım. لا أقسم بهذا البلد Bu şehir yani Mekke bilen kasem kılıman. وأنت حل بهذا البلد Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu şehirde uruş kılış sana halaldır. ووالد وما ولد Adem ve onun yakşı perzentleri bilen kasem kılıman. لقد خلقنا الإنسان في كبد Biz insanı hakikaten capa müşakkat işide kılıp yarattık. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد O yani facir, şaki Adem özüge hiç kişinin gücü yetmeydi dep oylamdı. يقول أهلكت مالا لبدا O köp mal serip kıldım deydi. أيحسب أن لم يره أحد O özünün mal serip kıyganlıkını hiç kişi kömedi dep oylamdı. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين İnsan için iki köz, bir til, iki kalpuk yaratmadık mı? Onunla yaxşı yol bilen yaman yolunu kösetmedik mi? فلاقتحم العقبة O davan aşmadı. وما أدراك ما العقبة Davan işinin nemilikini kandak bilettin? فك رقبة Davan iş degen kul azat kılmaktır. أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة Ya ki açarçılık günde tuqqançılığı boğan yetimge ya ki topu yatkan miskin yani halını açar kembegalge tamak vermektir. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة Şunun bilen bille yani yukarıqılarını kılış bilen bille iman eytkanladın özara sabır kılışqa tavsiye kılışkanladın özara merhamet kılışqa tavsiye kılışkanladın bulmaktır. أولئك أصحاب الميمنة En şula yani yukarıdaki işlerini kıyan kişiler saadetmen kişilerdir. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة Bizning ayetlerimizni inkar qilganlar badbaxtlardir. عليهم نار مؤصدة Ular devzaqqa solunudu.